jiex fai? Mv deix i hmuangv naaiv mbuo zieqv duqv nyei fai? Nzauh mborx, mbuo jangx duqv fai? Ih zanc duqv zinh ndaangc haic nyei ong mbuo gorngv mingh maaiz nzauv, mingh nzauv, mingh ziex hnoi ziex muonz nyei mingh nyiex nzauv aqv. Yie mbuo mingh taux mingh oc. Dongh zanc gorngv nzauh mborx wuov, jangx duqv nyei fai? Ih naaiv ninh norm dorngx ninh mbuo zuqc zaangc cuotv daaih wuov 800 lengh hnyangx aqv, 800 hnyangx nyei mborqc gluo. Yiem ndau จังหวัดน่าน mingh mv nangc go ndongc haaix taux aqv. Gorngv mbuo haaix dauh mingh jiex, mv gaengh duqv mingh jiex nor, mingh taux wuov oc naaic nduqc wuom ninh mbuo gorqv diqv dien wuov, wuom yiem sunx ninh mbuo cie wuom-kuotv wuov, cie wuov, gorqv cuotv daaih nor ninh mbuo zorqv deix wuom naaic cie cuotv daaih dapv jienv wuov ongx, dapv jienv wuov bunh fai orqc, an jienv naaic hnoi i hnoi bun hnoi jiex daaih benx nzauv daaih wuov hnangv nor aqv. Liuz aqv fai ninh mbuo nzamv daaih mingh zouv an jienv guatc naaic zouv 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 daaih ninh daaih benx nzauv daaih, mbopv baeqc lorqc. Weih muic hiv jienv ziex mv zeiz mingh jiex zeiz nzauh mborqc wuov zanc yiem Laauv yaac maaih nyei, mv baac mv maaih mv hiuv. Yie naaiv yiem Janx-Taiv deic-bung naaiv maaih nyei. Naaiv daaih Laauv yaac maaih lorqc, ninh gorngv mborqc gluo naaic wuov. Taux mborqc gluo, mbuo haiz ninh mbuo nyei nzung. Janx-Taiv yaac maaih nyei, faam mingh nyei. Mv taux. Yiem wuov, yiem naaic wuov ถนนเลข 3 naaic mingh mv go ndongc haaix taux. Da'yangh naaic ถนนเลข 3 naaic mingh. Yie mbuo mingh nziaauc liuz ถนนเลข 3 naaic yie mbuo za'naaic mingh naaic nyei. Nzauv naaic wuov jaaix haic oc. Gorngv mv jaaix nor wuov, mbuo nyei ong fai maa fai gorngv mbuo naaic fu'jueiv mv hiuv duqv meih nzauv jaaix. Nzauv naaic meih nzauv jaaix haic oc. Gorngv mv jaaix ninh mbuo mv haih gorngv mbuo oc. Hnangv naaic fih hnangv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh aeqv, Giduc nyei mienh aeqv, Yesu daaih dorh mbuo sienx ninh nyei mienh aeqv, beiv taux nzauv caux dang aqv, jaaix haic aqv. Mbuo naaiv jaaix haic aqv. Jaaix, nzauv hnangv nor jaaix, maaih mueiz haic, hietv jienv lai yaac kuv, meih hietv jienv orv, orv yaac maiv zueiz, dapc bieqc orv, orv yaac maiv zueiz. Gorngv meih zouv aqc lai meih nzauv mv nangc gaux dien nor, meih zuqc gorngv mv kuv aqv. Yietv nzauv gaux mingh, daaih nyanc maaih mueiz kuv. Se nzauv naaiv se jaaix haic liuz, Yesu daaih dorh mbuo sienx ninh nyei mienh beiv taux nzauv. Aengx taux njang naaiv oc, se gorngv mbuo naaiv mv maaih njang naaiv mbuo mv haih yiem oc. Njang naaiv mv maaih njang naaiv, norm baamh gen mv maaih njang naaiv mbuo mv haih yiem, mbuo mv maaih baamh mienh hnangv daaih. Fih hnangv nyei gorngv norm dang, norm biauv naaiv mv maaih njang naaiv mbuo mv oix bieqc daaih zueiz naaiv. Hnangv naaic Yesu se daaih dorh mbuo naaiv, sienx ninh nyei mienh naaiv, Giduc mienh naaiv, beiv nzauv caux dang, se benx longx haic nyei ga'naaiv orqc, bun mbuo. Ih hnoi mbuo hiuv nyei se wuov, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo naaic jaaix ndongc nzauv ndongc dang. Yesu dorh mbuo beiv caux nzauv caux dang aqv. Mbuo Giduc mienh beiv nzauv caux dang. Mbuo jaaix Giduc mienh beiv nzauv caux dang, maiv daan mbuo naaic hnangv, mbuo zoux nyei sic, mbuo zoux kuv sic naaic oix zuqc, nyei jauv naaic oix zuqc maiv dungx dingh liouh hnangv nzauv nor. Maaih mueiz nyei, mbuo zoux nyei sic benx kuv sic naaic zoux daaih maaih mueiz nyei mingh. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv sienx daaih maaih mueiz nyei, mv zeiz hnangv jang wuonh fongc njaaux maengc bung naaic, mbuo sienx Tin-Hungh naaic mv zeiz un-un naaic. Maiv zeiz un-un, meih zuqc benx namx fai jorm i nyungc. Gorngv meih un-un nor, mbuo Tin-Hungh mv longc mbuo aqv. Jorm caux namx naaic daaih dongh wuov nor leiz oc. Meih zuqc namx mingh, meih zuqc jorm mingh dongh naaiv. Meih namx fai jorm, mv zeiz benx un-un. Hnangv naaic mbuo zuqc benx namx fai jorm, mbuo zoux nyei kuv sic naaic hnangv namx fai jorm. Zoux jienv mingh maiv dungx dingh. Hnangv ih zanc naaiv mbuo buatc norm fangx aqv, zoux bun wuov dauh, zoux kuv sic weic wuov dauh liuz, mv zeiz mbuo naaic hnangv, mv zeiz zoux bun deix buo dauh hnangv, zoux bun buo dauh liuz aengx mingh zoux bun juqv dauh, juqv dauh liuz aengx mingh zoux bun ziex dauh maiv samv cing aqv. Hnangv naaiv zoux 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 mbaih jienv mingh. Janx-nzaangc yie mv nangc haih doqc. Act of righteousness must be continuous. Must be continuous. Dorh jienv, dorh niangv jienv mingh aqv. Janx waac gorngv meih zoux dorh jienv mingh. Hnangv nor mv dungx dingh. Mbuo zoux kuv sic nyei mienh hnangv nzauv nor, weic zuqc mbuo naaic jaaix haic. Yesu dorh mbuo beiv nzauv beiv dang, Sienx Yesu nyei mienh mbuo gengh oix zuqc zoux njang ziux baamh gen, ziux bieqc baamh mienh nyei maengc, buov zuqc ninh mbuo, danx zuqc ninh mbuo zoux nyei kuv sic naaic mingh muoqv zuqc ninh mbuo nyei hnyouv, mingh fingv zuqc ninh mbuo nyei nqorngv-famv. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih hnangv nzauv nor, hietv haaix nyungc nor mbuo sienx Tin-Hungh daaih, se gorngv mbuo un-un nor hnangv nzauv zaamv mingh nor, guangc jienv ndau mbuo bun mienh caaiv hnangv. Maiv daan bun mienh caaiv, Tin-Hungh oix zorqv mbuo guangc aqv. Hnangv jang wuonh fongc gorngv nor mbuo, either jorm fai either namx. Gorngv jorm namx, wuom naaic, meih buov zaah naaic, meih buov mbueix daaih, meih biomv biomv meih hopv kuv nyei oc, deix saah? Wuom naaic buov mbueix daaih kuv nyei. Namx naaic deix ganx norm kaeqv namx daaih hopv yaac kuv nyei, mv baac meih an jienv ndau nyutc pui daaih un-un meih hopv mangc gaax, meih oix hopv nyei fai? Maiv oix hopv. Hnangv naaic Yesu daaih dorh mbuo, meih oix jorm meih zuqc jorm mingh, meih oix namx meih zuqc namx mingh. Meih zoux kuv sic fih hnangv nyei oc, zoux duqv mingh. Jangx duqv jienv fai mbuo nyei hoc-dauh jiex daaih oc, sienx nyei jauv oix zuqc henv jienv faaux. Mbuo duqv hoqc bun i norm leiz-baaix jiex daaih. Mv norm benx คาร์ไลน์ wuov norm oc, benx part C nyei. A mbuo duqv hoqc liuz, B duqv hoqc, jangx duqv jienv fai A haaix nyungc? Nyei hnoi njaaux A, Hipv^lu, 6 zaang 1 yiemc. Mbuo zuqc jiex da'yietv kang Yesu nyei doz-leiz, jangx duqv fai? Da'yietv kang Yesu nyei doz-leiz, mbuo lingh wuonh zuqc hlo benx domh mienh. Mbuo sienx liuz Yesu, mbuo zuqc jiex kang doz-leiz aqv. Mv dungx bieqc hnyouv dorngc gorngv hnangv naaic mbuo jiex liuz da'yietv kang doz-leiz laaix maaih da'nyeic kang, mv deix maaih da'nyeic kang oc. Yesu mv daaih da'nyeic nzunc aqv. Dongh naaiv yietc nzunc liuz daaih liuz mbuo naaiv ziangx aqv. Yesu daaih da'nyeic nzunc benx baamh mienh, da'faam nzunc benx baamh mienh, da'feix nzunc benx baamh mienh. Mv maaih hnyouv diuh fin aqv. Daaih dongh naaiv fin hnangv ninh da'yietv nzunc naaiv nyei. Gorngv mbuo sienx liuz mv nzunc duqv nyei, ei jienv naaiv zoux liuz duqv nyei. Yesu mv daaih da'nyeic nzunc aqv. Da'nyeic nzunc Yesu mv daaih yietc benx baamh mienh caaiv baamh gen da'nyeic nzunc nyei. Caaiv mv caaiv ninh daaih dongh deix dongh naaiv nyei. Ninh waac naaiv da'yietv nzunc hnangv wuov liuz naaic ninh mv maaih goiv yienc nyei. Ninh daaih 10 nzunc daaih dongh naaiv mbuo daaih zuqc hnangv nor zoux nyei. Liuz ninh mv daaih, mv caaiv baamh gen aqv. Wuov nzunc ninh daaih naaic, daaih liuz mv nzunc liuz, deix nzunc ninh daaih naaic taux ndaamv-lungh hnangv, nzunc ninh ciou mbuo, ciou mbuo faaux aqv. Dorh sienx nyei mienh nzuonx tin-dorngh, mingh tin-dorngh. Ninh daaih hnangv taux naaic ndaamv-lungh hnangv, ninh mv taux baamh gen nyei. Zoux ninh Ging-Sou gorngv nyei waac naaic, dongh mv nzunc hnangv. Mbuo sienx liuz mv nzunc, dongh naaic oc, benx da'yietv dongh mbuo duqv hoqc jiex daaih. Hnangv naaic mbuo sienx nzunc nyei mienh naaic, haiz liuz doz naaic, daaux nqaang oix zuqc ei jienv zoux duqv nyei. Daaih 10 nzunc 5 nzunc daaih dongh mv norm Ging-Sou, daaih dongh mv deix 66 buonv Ging-Sou nyei. Mbuo haiz liuz nzunc duqv da'yietv kang naaic, jiex liuz mv kang doz-leiz liuz duqv nyei. Ninh mv zoux maiv da'nyeic nzunc lorqc, ninh mv daaih da'nyeic nzunc, daaih mv daaih dongh loz-jauv zoux, ninh mv zuqc daaih nyei. Wuov nzunc ninh daaih siou mbuo hnangv oc. Hnangv naaic oc, Ging-Sou hnangv naaiv mbuox mbuo naaiv, mbuo yietc zungv tov Singx Lingh dorh mbuo oc. Mbuo zungv daux gaux. O yie mbuo Janx-Longh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aah, yie mbuo laengz zingh Ziouv dorh diec Ziouv bun yie mbuo yietc zungv yaac duqv nzuonx taux naaiv daaih yaac duqv fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh, duqv baaux nzung ceng meih Ziouv Tin-Hungh, duqv Ziouv nyei bou yaac duqv njaaux Ging-Sou, yie mbuo dauh dauh bun yie mbuo duqv bieqc hnyouv longx, yie mbuo se zuqc benx wuov jorm nyei mienh fai namx nyei mienh, yie mbuo mv haih benx un-un nyei mienh. Naaiv se laengz zingh Ziouv nyei bou fiev daaih bun yie mbuo, ih zanc yie mbuo duqv daaih hoqc, yie mbuo zuqc ei jienv zoux. Ziouv, yie mbuo dorh ziec Ziouv, zanc yie mbuo oix jiez gorn doqc Ging-Sou, mv baac Ziouv aah, yie mbuo benx mienh hngongx mienh, yie mbuo maiv hiuv Ging-Sou, yie mbuo maiv maaih cong-mengh bieqc hnyouv Ging-Sou, bieqc hnyouv Ziouv nyei waac. Ziouv aah, tov Singx Lingh zoux fin-saeng dorh yie mbuo norm ziangh hoc koi nyei gorx yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo duqv doqc liuz, bun yie mbuo yaac haih bieqc hnyouv lengc jeiv nyei. Tov Ziouv dorh yie gorngv Ziouv nyei waac, Ziouv mv dungx ei yie baamh mienh nyei za'eix oc. Nyungc-nyungc cuotv daaih ei Ziouv nyei za'eix hnangv, za'eix ei yie. Ziouv, zanc yie mbuo jiez gorn doqc Ging-Sou, dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Da'yietv, oix zuqc hlo benx domh mienh jiex da'yietv kang Giduc nyei doz-leiz, mbuo duqv doqc liuz oc. Jangx duqv fai? Da'yietv kang, hlo yiem lingh wuonh benx domh mienh, mbuo duqv doqc liuz aqv. Mbuo duqv hoqc liuz aqv. Da'nyeic, ngorc zoux horpc Tin-Hungh, mbuo yaac duqv hoqc liuz aqv. Jangx duqv fai? Hnangv njaih ngorc ndoqv nyei wuom nor. Hnangv deix gorngv taux naaiv mbuo jangx duqv deix aqv. Ih hnoi mbuo daaih hoqc nyei da'faam oc. Da'faam mv kang, oix zuqc hnangv nzauv hnangv dang. Mbuo jiex da'yietv kang doz-leiz mi'aqv. Mbuo yaac benx ngorc Tin-Hungh nyei mienh, mbuo benx nitv Tin-Hungh nyei mienh aqv. Duqv zoux nitv Tin-Hungh nyei mienh aqv. Mbuo zuqc hnangv dang aqv. Oix mbuo benx nzauv benx dang. Oix zuqc hnangv dang, hnangv nzauv hnangv dang. Yiem naaiv Matv^tai 5 zaang 13 lorz 14 yiemc oc. Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo, meih mbuo se hnangv nzauv weic yiem baamh gen, yiem baamh mienh mbu'ndongx. Mbuo sienx Yesu nyei mienh naaiv benx yietc gen nzauv fai benx yietc ndunh nzauv mi'aqv, zoi njiec lai-caeng mbu'ndongx mi'aqv. Hnangv naaiv zoux, nzauv yuqc daaih samx jienv mingh fai? Nzauv yuqc jienv daaih samx jienv mingh, mingh taux haaix lai-kuv taux wuov. Fih hnangv mbuo sienx Yesu mienh yiem jienv baamh mienh, dongh mv sienx nyei mienh mbu'ndongx nyei oc, yiem jienv baamh gen baamh mienh mbu'ndongx mi'aqv. Hnangv naaic mbuo zuqc zoux mbuo nyei kuv sic hinc cuotv hnangv nzauv nor, buov buov jienv mienh nyei hnyouv fai buov buov jienv mienh nyei maengc mingh, bun mienh buatc mbuo zoux nyei kuv sic naaic, o, longx haic, ninh mbuo yaac oix nzuonx daaih caux mbuo benx yietc ndunh nzauv. Da'nyeic Ko^lin^to 6 zaang 14 yiemc Ging-Sou hnangv naaiv mbuox mbuo, sienx nyei mienh caux mv sienx nyei mienh maiv dungx jiu doic oc. Mbuo sienx Yesu mienh yietc ndui, yietc guanh, mv sienx nyei mienh yietc guanh naaic, mbuo maiv haih mingh caux ninh gorngv waac, mbuo maiv haih mingh ninh mbuo biauv njaaux, maiv haih mingh caux ninh mbuo jiu tong fai maiv haih caux ninh mbuo benx doic, benx a'njaaux doic fai benx kuv doic taux ninh mbuo. Ging-Sou mv zeiz gorngv naaic. Ging-Sou a'leiz gorngv se mbuo sienx nyei mienh aah, mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daqv, mbuo benx wuov njang nyei mienh. Jiu doic se mingh jiu jienv ninh mbuo, caux jienv ninh mbuo naaic, dongh mv sienx nyei mienh mbuo zoux nyei, mbuo caux jienv ninh mbuo zoux nyei. Naaic jiu doic aqv. Liuz mbuo mv dungx jiu doic naaic, mbuo caux ninh mbuo nyei, mv baac ninh mbuo zoux nyei jauv naaic mbuo mv caux ninh mbuo zoux. Ninh mbuo hemx mienh mbuo mv caux ninh mbuo hemx, ninh mbuo nyanc baeqc wangc mbuo mv caux ninh mbuo nyanc. Ninh mbuo hopv mbie hopv diuv mbuo mv caux ninh mbuo hopv. Ninh mbuo gorngv kuanv tien, gorngv waac-cou waac-zanc mbuo mv caux ninh mbuo gorngv. Mbuo mingh caux ninh mbuo, mbuo oix zuqc mingh caux ninh mbuo. Weic zuqc yie mingh caux ninh mbuo mv sienx nyei mienh fai tengx ninh mbuo gorngv waac-cou waac-zanc mienh fai zoux jauv nyei mienh, yie mingh caux ninh mbuo nyei lamc, yie caux ninh mbuo naaic yie maaih mouz deic nyei. Yie oix mingh goiv yienc ninh mbuo maengc aqv. Se gorngv mbuo hnangv naaiv zoux nor, mbuo, Yesu pai mbuo gorngv mingh gormx lungh ndiev njaaux maanc fingx mienh. Yie mingh caux nyei, yie mingh caux buv in mienh fai ndouv zinh mienh oc, njaaux sieqv njaaux dorn nyei mienh, naaiv dongh ninh mbuo hengx zoux mv deix jauv nyei mienh, yie mingh caux ninh aqv. Caux ninh naaic mv baac yie maaih nyei purpose, yie maaih nyei mouz deic nyei, yie caux ninh naaic yie kuinx ninh, kuinx ninh, bun ninh tengx ninh goiv ninh nyei ziangh maengc daaih, bun ninh mv dungx zoux deix jauv hnangv mbuo nor nyei. Mv zeiz gorngv jiu doic naaic, yie sienx liuz Yesu mv sienx nyei mienh naaic, yie mingh caux ninh mbuo daaih, yietc dangh yie mv korv ninh fai ninh biauv yietc dangh yie mv taux naaic, mv zeiz naaic oc. Ging-Sou mv zeiz gorngv naaic, Ging-Sou doesn't mean that way. Ninh mbuo mv dungx mingh caux ninh mbuo do whatever they do, meih caux jienv ninh mbuo zoux naaic, naaic meih jiu doic, caux ninh mbuo zoux doic aqv. Ging-Sou gorngv maaih, Ging-Sou gorngv mv dungx caux ninh mbuo zoux doic. Gorngv mbuo mv hoqc nongx fai mbuo mv bieqc hnyouv nongx nor, mbuo nyei doic, mbuo sienx daaih mbuo nyei doic mv sienx aqv. Zinh ndaangc mbuo mv sienx caux ninh zoux doic, maaih ih zanc mbuo sienx daaih ninh mv sienx, liuz yie, o, yie zanc yie mv zoux doic, yie mv caux meih gorngv waac lorqc. That's wrong. Dorngc. Hnangv naaiv meih mv haih goiv yienc ninh maengc nyei, meih mv haih tengx ninh naaiv, meih mv haih njoux ninh naaiv. Meih horpc zuqc dorh ninh cuotv naaiv, mv baac meih zuqc fongv ninh ndortv deic nyuoqc hnangv nor naaic. Yie caux nyei, yie mingh caux ninh zoux longx nyei, mv baac yie dorh nyei kuv fienx, Tin-Hungh kuv fienx mingh taan bun ninh. Hopefully ninh haih goiv hnyouv nzuonx, yaac hnangv mbuo goiv hnyouv nor yaac. Kuv sic caux waaic sic hnangv haaix nor haih jiu tong? Njang caux hmuangx hnangv haaix nor haih juangc yiem? Cing-nzengc caux wuov maaih zuiz nyei dorngx hnangv haaix nor haih daaih yiem duqv? Njang caux hmuangx hnangv naaiv yiem. Se gorngv norm biauv naaiv hliouv mapv hmuangx nyei oc, guaan ziec dang daaih hmuangx naaic, biaux nyei hmuangx naaic maiv haih hingh njang aqv. Njang daaih hingh aqv. Hnangv naaic se daaih gorngv, mv zeiz gorngv maaih njang yaac maaih hmuangx zorpc jienv, maaih njang daaih njang yaac hmuangx daaih hmuangx aqv. Hnangv naaic daaih gorngv longc nyei jauv caux waaic nyei jauv naaic maiv haih jiu tong. Hnangv naaic ih hnoi mbuo benx haaix nyungc? Mv zeiz gorngv oc, mbuo daaih daaih bieqc hnyouv gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic gorngv mbuo benx longx nyei mienh. Mv zeiz gorngv mbuo ganh, mv zeiz gorngv yie benx longx, Tin-Hungh gorngv mbuo. Se gorngv mbuo za'gengh sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo daaih benx yiem njang zong, mbuo benx zoux kuv sic nyei mienh. Se gorngv daaih zoux kuv sic, sienx Tin-Hungh daaih zanc-zanc zoux nyei kuv sic nyei mienh mingh, haih hnangv nzauv naaiv haih dapc taux dieh dauh mienh nyei hnyouv, haih hluo taux dieh dauh mienh hnyouv dongh mbuo zoux nyei kuv sic naaic ninh mbuo buatc. Hnangv nzauv dapc jienv mingh nor, wuov nzunc wuov dauh mienh, dauh mienh nyei sienx fim fai dauh mienh nyei sienx nyei jauv naaic, gunv zoux gunv henv, gunv zoux gunv henv jienv faaux. Mbuo mv zeiz sienx daaih hnangv loz nor un un, sienx daaih naaic zuqc namx fai jorm mi'aqv. Mbuo zoux nyei jauv naaic hnangv naaic oc. E^fe^so 6:15, mbuo oix zuqc ei Giduc diuh diuh jauv hlo benx domh mienh hnangv Giduc dongh zoux m'nqorngv. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih hnangv, mbuo zuqc ei Yesu njaaux nyei diuh diuh jauv, ei ninh nyei koiv-njaaux, ei ninh njaaux mbuo, dongh mbuo duqv hiuv daaih wuov. Mbuo sienx Tin-Hungh daaih naaiv, mbuo zuqc hlo hnangv domh mienh aqv. Weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo benx domh mienh nyei. Mbuo mv sienx Tin-Hungh ziangh hoc naaic mbuo mv hiuv nyungc, mbuo benx fu'jueiv hnangv fu'jueiv mv hiuv nyungc nor. Oix zoux hnyouv zoux hnangv gorngv daaih nyei guaav fun oc, daaih taux mbuo yiem dauh naaic, hlopv ninh cuotv ga'nyiec gaengh klau mingh nor, haaix norm dorngx wuom maaih wuom nor ninh daaih mingh caaiv dingc wuov loh, caaiv dingc wuov, hlopv ninh cuotv daaih, daaih ninh daaih mingh caaiv wuov aqv, wuom aqv. Hnangv naaic mbuo fu'jueiv naaic ninh mv hiuv nyungc oc, a'hlopv a'hlopv ninh mv hiuv, cuotv daaih ninh aengx mingh zoux, cuotv daaih mingh zoux hnangv mbuo mv gaengh sienx nyei ziangh hoc wuov. Zuiz naaic mbuo zoux jienv mingh zoux jienv mbuo liemh mv hiuv nyungc, oix gorngv hnyouv gorngv zoux hnyouv zoux. Mbuo benx fu'jueiv nyei ziangh hoc, mbuo dongh mbuo mv gaengh sienx nyei ziangh hoc oc. Beiv taux naaic ih zanc mbuo sienx daaih, mbuo mv zeiz fu'jueiv aqv, mbuo benx domh mienh aqv, mbuo hiuv duqv doz-leiz aqv, hiuv duqv benx domh mienh hiuv duqv waac aqv. Liuz mbuo mv zoux m'deix jauv naaic, mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv naaic liuz, ei jienv Giduc nyei diuh diuh jauv naaiv oc, hlo benx domh mienh hnangv Giduc nor, Giduc zoux mbuo nyei m'nqorngv, mbuo benx sin. Naaiv Giduc hnangv haaix nor, mbuo hnangv wuov, mbuo nyei m'nqorngv naaic bungx njiec mbuo naaiv buoz, buoz ziouc taaih cau. Se gorngv mbuo mv maaih m'nqorngv naaiv, sin buoz naaic mv haih dongz oc. Mbuo naaic benx buoz, benx sin, benx zaux. Liuz Yesu naaic benx mbuo m'nqorngv. Yesu hnangv haaix nor zoux mbuo mangc jienv wuov, Yesu njaaux mbuo hnangv nor, mbuo ei jienv zoux hnangv. Buoz nyei m'nqorngv-famv oc, yiem naaiv m'nqorngv gorngv buoz-kuang zuqc mingh zorqv naaiv, buoz-kuang zorqv, buoz-mbiaauc mingh zorqv naaiv, buoz-mbiaauc zuqc zorqv hnangv Yesu mbuox mbuo nor. Yesu gorngv heuc mbuo zoux nyungc mbuo ei jienv zoux. Deix diuh jauv naaiv weic zuqc mbuo naaiv benx domh mienh nyei oc. Oix zuqc hnangv dang ziux njang, hnangv dang ziux njang nor, mbuo benx mienh naaiv, mbuo zuqc hnangv dang oc. Benx yietc norm dang ziux taux dongh wuov mv sienx nyei mienh nyei maengc, bun ninh mbuo buatc taux mbuo zoux nyei jauv naaic hinc nyei, zoux daaih ei bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc, bun ninh mbuo, bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv ceng, bun ninh mbuo yaac haih goiv hnyouv nzuonx daaih hnangv mbuo nor oc. Meih mbuo se hnangv dang, meih mbuo se hnangv njang weic ziux lungh ndiev mienh. Yietc norm zingh yiem wuov mbong-ningv maiv haih bingx maiv mbueiz mienh. Yietc norm dang naaic, faix gau naaiv mbu'ndoqc dorn mv baac diemv daaih don jienv jiex wuov mbong gu'nguaaic aqv. Fai mbuo lungh muonz zanc naaic mbuo yietv caux hmien mbuo daaih buatc norm dang nyei, mbuo mv buatc diuh nyuoqc aqv. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, Yesu dorh mbuo beiv hnangv norm dang aqv. Mbuo naaic daaih hnangv norm dang ngaengc ngaengc naaic, mv gunv meih sienx daaih, Yesu daaih ndongc haaix, gorngv ndongc haaix mv lauh, meih sienx Yesu naaic, meih daaih benx Yesu nyei, benx Yesu mienh nyei. Mingh daaih haaix meih daaih benx Yesu mienh, mv gunv meih zorpc jienv mv sienx mienh mbu'ndongx mv baac meih ganh mv haih bun nqoi gorngv yie mv sienx, mv sienx Yesu mienh. Hnangv naaic mbuo yiem haaix, yiem baamh mienh mbu'ndongx mbuo yaac benx norm dang njang nyei, haih aengv taux ninh mbuo mienh, ninh mbuo nyei ziangh maengc hnangv naaiv haih benx dang. Mbuo taux Yesu nyei mienh nyei fiem-fingx naaic, mbuo ziouc bun cing nyei bun nqoi daaih. Da'yietv nyungc mbuo haih, mienh yiem buatc mbuo mienh hiuv duqv mbuo benx Yesu mienh naaic haaix nyungc, mbuo gorngv nyei waac. Zinh ndaangc mbuo mv sienx nyei mienh naaic, ninh mbuo gorngv nyei waac ganh nyungc nyei. Mbuo sienx nyei mienh naaic, mbuo gorngv yie buatc baengh orn nyei fai? Zinh ndaangc mbuo mv sienx naaic, mbuo haih gorngv joux waac fai mbuo buatc doic? Mv haih, jaax yie mv gorngv jiex naaic, mv sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc wuov, joux waac naaic yie mv gorngv jiex oc. Gorngv longx nyei fai, fai nor yie gorngv jiex nyei. Lauh haic mv buatc longx nyei fai gorngv jiex nyei. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh, ndaangc wuov yie buatc mbuo gorngv baengh orn fai? Gorngv yie gorngv joux waac mienh ziouc duqv oc, meih naaic sienx Tin-Hungh mienh. Dongh naaiv norm dang, njang dongh naaiv. Mv dungx sienx Tin-Hungh daaih, norm dang naaic mv njang aqv, zorqv nqopv jienv, dorh tong nqopv jienv mbuo norm dang aqv. Sienx Tin-Hungh daaih mv baac taux buangh deix mv sienx nyei mienh aah, hei, lauh haic mv buatc gaengh daic orn meih. Se ziangh nyei. Norm meih nyei dang naaic diemv ziec, Tin-Hungh daaih meih diemv ziec norm dang naaic meih zorqv tong nqopv jienv nyei. Taux meih yiem duqv ndaamv-hlaax, mv baac mienh zungv hiuv meih sienx Yesu mienh naaic. Mienh zoux hnyouv meih zoux hnyouv. Ninh mbuo mv sienx mienh zoux hnyouv meih zoux hnyouv. Ninh mbuo gorngv naaiv meih gorngv meih, ninh mbuo gorngv kuanv tien meih kuanv mbaiv oc. Jienv ninh mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mbuo zuqc hnangv nor ziux njang. Haaix dauh พัฒนา janx-zaqc, พัฒนา meih sienx Yesu nyei jauv naaic, meih haih พัฒนา nor, meih sienx nyei jauv naaic, gunv zoux gunv huinv jienv faaux, gunv zoux gunv nitv Tin-Hungh fatv jienv mingh. Oix zuqc kaux Yesu zoux kuv sic. Meih mbuo zuqc bangc Yesu naaiv, mbuo haih zoux kuv sic. Zinh ndaangc mv sienx Yesu naaic, mbuo mv haih zoux kuv sic nyei mienh. Zoux nyei lorqc. Yie zoux bun meih liuz naaic, yie aengx oix meih zoux da'nqaang hnangv yie bun meih wuov. Mv fai meih zoux da'nqaang bun yie, oix gauh camv yie zoux bun meih wuov. Mv baac mbuo sienx Yesu daaih, ei Yesu nyei koiv-njaaux mbuo, ei Yesu mbuox mbuo, mbuo zoux kuv sic naaic, mv cun jai mienh, meih oix zoux da'nqaang bun yie, mv zoux yie baaix yie daaih, yie ganh zoux nyei buonc bun meih nyei. Mbuo zuqc bangc Yesu zoux kuv sic. Meih mbuo yiem seix zaangc kaux Yesu zoux nyungc-nyungc kuv sic, weic bun mienh taaih Tin-Hungh, ceng Tin-Hungh. Mbuo sienx Yesu daaih, yiem seix zaangc naaiv mingh taux haaix yaac baac, mbuo zoux nyei jauv naaic, zoux cuotv daaih oix mbuo nyei Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Oix bun mienh ceng Tin-Hungh, maiv dungx weic meih zoux nyei jauv naaic bun mienh daanh Tin-Hungh fai bun mienh zioux Tin-Hungh. Mienh hnangv naaiv haih daanh haih zioux Tin-Hungh? Ninh mbuo zoux nyei jauv, mv sienx nyei mienh zoux nyei jauv, meih daaih ei jienv wuov zoux. Zoux daaih maaih dauh mienh hiuv duqv, o, da'lov naaic sienx Yesu nyei, ninh hnangv naaic zoux orqc. Sienx Yesu mienh nyei naaic, Tin-Hungh mienh nyei, ninh zoux hnangv naaic orqc. Tin-Hungh nyei mbuox zuqc mienh gorngv aqv, zuqc mienh daanh aqv. Yiem mbuo oc, yiem mbuo zoux nyei, mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yiem mbuo zoux nyei sic fai gorngv nyei waac, mbuo nyei fiem-fingx cuotv mingh, mbuo zoux nyei kuv sic cuotv mingh fai mbuo zoux daaih bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv mienh ceng fai duqv mienh taaih fai duqv mienh daanh. Nyei mienh, mbuo zuqc zoux kuv sic daaih bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv taaih fai duqv ceng. Ti^mo^tai da'yietv, 6 zaang 11 mingh lorz 12 yiemc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv mbuox meih, meih zoux Tin-Hungh nyei mienh. Ih hnoi mbuo zoux Tin-Hungh nyei mienh aqv. Oix zuqc hnangv naaiv zoux, oix zuqc hungx mingh zoux horpc nyei jauv. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, hungx jienv mingh haaix norm dorngx, mbuo hnamv daaih haaix norm dorngx mbuo zoux daaih horpc Tin-Hungh, horpc gorx-youz fai horpc hnangv, mbuo ei jienv zoux jienv mingh. Mbuo maiv dungx guangc. Haaix dauh sienx Tin-Hungh, benx Tin-Hungh nyei mienh, sienx Tin-Hungh naaic, ei jienv jauv, Tin-Hungh horpc nyei jauv zoux jienv mingh, zoux jienv mingh. Wuov dauh nyei sienx fim naaic, gunv zoux gunv henv, gunv zoux gunv henv, gunv zoux gunv ndo, gunv zoux gunv go, gunv zoux gunv jangv, gunv zoux gunv sienx longx. Haaix dauh gunv zoux gunv sienx longx nyei mienh, tin-dorngh gunv zoux gunv nitv fatv ninh nyei maengc. Gan longx Tin-Hungh, sienx longx, hnamv mienh. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc hnangv nor. Da'yietv jiex oix zuqc hnamv Tin-Hungh, sienx longx Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh. Da'nyeic, laanh hnamv laanh. Hnangv naaiv mbuo se daaih haih maaih kuv sic cuotv, mbuo sienx nyei jauv se daaih haih hlo jienv mingh, haih jangv jienv mingh oc. Gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih, Tin-Hungh mbuo yaac maiv hnamv, mbuo yaac maiv sienx longx, muoz-doic gorx-youz mbuo yaac maiv hnamv, mbuo nyei sienx fim unv-unv, maiv henv. Longc noic diev yaac zoux hnyouv suonc. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh, longc noic diev zoux hnyouv suonc. Zinh ndaangc yie mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, yie maiv maaih noic diev dauh. Mienh gorngv 20 joux, yie gorngv 20 joux, mienh gorngv 1 joux, yie gorngv 5 joux, mienh congx fiu yie fai oc. Zinh ndaangc mbuo hnangv naaic, mv baac ih zanc mv zeiz aqv. Mbuo sienx Tin-Hungh mbuo goiv daaih zoux hnyouv longc noic diev, zoux hnyouv suonc nyei. Naaiv mv zeiz gorngv bun mbuo, naaiv gorngv bun yie ganh oc. Gorngv bun yie ganh ndaangc, njaaux yie ganh ndaangc, zoux hnyouv suonc, longc noic diev, zoux longx bun mienh, hnamv mienh. Dongh deix naaiv se gorngv mbuo haaix dauh maaih norm noic fai maaih, naaiv ih zanc Ging-Sou gorngv mbuo, mbuo sienx nyei fai? Dauh nyei sienx nyei jauv, sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic, henv jienv faaux. Oix zuqc njiec qaqv weic sienx nyei jauv mborqv longx nyei jaax. Baulo njaaux taux Ti^mo^tai, mbuo longc sienx nyei jauv naaiv mborqv taux longx nyei jaax. Dongh wuov waaic nyei jauv naaic, mbuo dorh sienx nyei jauv naaic dorh mingh ndapv maah. Mv gunv mienh zoux yie ndongc haaix mun, mv baac yie longc sienx fim yie mv zoux da'nqaang bun mienh nyei. Sienx longx nyei jauv naaic, sienx ei Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh hnangv naaic ni, Yesu yaac hnangv naaic ni, se saah? Mienh mborqv ninh, mienh tuiv nzengc bun ninh, ninh yaac mv hemx, ninh mv gorngv, ninh se aengx daux, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih oc. Ninh mbuo zorqv ding ding ninh ndongc haaix mun, mv baac diev, tov maiv guangc zuiz bun ninh mbuo, ninh mbuo mv hiuv duqv zoux haaix nyungc, mv hiuv duqv ninh mbuo zoux haaix nyungc. Dongh naaiv sienx longx nyei jauv, mborqv longx nyei jaax, caangv duqv yietc liuz maengc. Gorngv mbuo sienx longx, mbuo nyei, mbuo haih caangv duqv yietc liuz maengc. Gorngv mbuo sienx longx nor, mbuo mv haih caangv duqv yietc liuz maengc aqv. Mbuo nyei maengc naaic hungx jienv deic nyuoqc njiec oc. Mv baac gorngv se gorngv mbuo sienx longx nor, mbuo benx mborqv longx nyei jaax, mbuo nyei maengc mbuo caangv duqv cuotv daaih. Hipv^lu 4 zaang 12 yiemc aqv, Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei. Ging-Sou nyei waac naaiv nangh nyei, hnangv i maengx nzuqc laic nyei nzuqc nor, haih nzopv duqv bieqc taux mbuo nyei mbungv-fim mbungv-daux, haih siemv duqv taux wuov mbuo zungv gaengh zoux nyei, mbuo hnamv taux hnyouv nyunc oix zoux nyei wuov, ninh zungv donv mbuo ndaangc nyei. Dongh naaic oc, se gorngv mbuo haaix dauh zorqv naaiv deix wuov Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou nyei waac daaih zanc jienv mbuo nyei hnyouv longc, daux nzuonx daaih, dongh mbuo zoux nyei jauv daux nzuonx daaih, mbuo maiv dungx zoux aqv, bun naaiv deix waac naaiv, Tin-Hungh deix waac naaiv gunv jienv mbuo nyei. Se gorngv haaix dauh hnangv nor, wuov dauh ninh gunv zoux gunv nitv Tin-Hungh, gunv zoux gunv nitv tin-dorngh. Tin-dorngh naaic 100% mv piapv dauh, mv baac gorngv sienx daaih mv zeiz oc, un-un nor tin-dorngh naaic piatv nyei, piatv tin-dorngh nyei oc. Hnangv naaic, Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei, maaih qaqv nyei, gauh laic jiex yietc zungv i maengx laic nyei nzuqc ndaauv, haih nzopv bieqc taux hnyouv caux lingh wuonh gapv nyei dorngx, mbungv-fim caux mbungv-daux gapv nyei dorngx, zungv haih siemv duqv mienh hnyouv nyunc zoux nyei caux hnyouv hnamv cuotv nyei sic. Hnyouv nyunc zoux mbuo zoux nyei fai dongh mbuo hnamv cuotv daaih zoux nyei, Ging-Sou zungv njaaux mbuo nyei aqv, donv mbuo nyei aqv, zungv ziux taux mbuo nyei aqv, zungv baqv taux mbuo nyei aqv, mbuo zungv hiuv nyei aqv. Mbuo mv gaengh zoux, mv zeiz gorngv siemv duqv taux mbuo ih jaax hnangv, liemh lingh wuonh ninh zungv haih siemv duqv taux nzengc. Hnangv naaic haih baqv duqv taux nzengc. Naaiv ih hnoi mbuo haiz liuz, se gorngv haaix dauh maaih hnangv nor, zuqc bun naaiv Ging-Sou siemv mbuo, bun deix Ging-Sou dorh mbuo, bun naaiv yiemc Ging-Sou gunv mbuo nor, wuov dauh nyei ziangh maengc naaic goiv yienc mingh, benx sienx duqv longx henv nyei lingh wuonh, benx hlo, benx domh mienh nyei lingh wuonh aqv. Mbuo cingx daaih haih duqv yietc liuz nyei maengc. Naaic haih duqv yietc liuz nyei maengc nyunc zoux ei Tin-Hungh nyei waac. Dongh deix mbuo duqv haiz jiex 66 buonv Ging-Sou naaiv. Gorngv mbuo dauh zoux ei jienv naaiv, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Gorngv mbuo mv ei 66 buonv Ging-Sou naaiv, yiemc mbuo mv ei fai yietc buonv mv ei, mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo zuqc namx fai jorm mv dungx un-un oc. Oix zuqc ngorc Tin-Hungh ndongc njaih ngorc ndoqv nyei wuom. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv, yie oix zuqc ngorc Tin-Hungh ndongc njaih ngorc ndoqv nyei wuom. Njaih naaiv haih deix buatc ndoqv deix wuom mbiouh mbiouh, wuom zoux zoux naaiv gengh zeiz bitv jienv mingh loz-qom-qom qaqv-qaqv nyei mingh taux ndoqv. Mbuo yaac fih hnangv nyei. Yie bun nyei maengc naaic, yie oix nyei maengc ngorc Tin-Hungh naaic ndongc naaic. Haih gorngv haaix dauh nyei maengc hnangv naaic, guarantee daaih nyei mbuox naaic fiev jienv ziangh maengc daan, 100%, mv maaih gan ndortv, mv maaih gan cuotv oc. Wuov dauh duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Se gorngv mbuo ngorc lorz Tin-Hungh ndongc njaih ngorc ndoqv nyei wuom nor, mbuo duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh, 100%. Da'yietv Yo^han da'nyeic zaang da'hmz yiemc oc, haaix dauh ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, wuov dauh za'gengh hnamv Tin-Hungh taux daauh aqv. Hnangv naaic mbuo ziouc hiuv duqv mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh. Haaix dauh ei Tin-Hungh nyei waac zoux, ei Ging-Sou nyei waac zoux, wuov dauh za'gengh benx hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Hnamv Tin-Hungh taux daauh oc. Gorngv meih mv ei Tin-Hungh nyei waac zoux, meih hnamv Tin-Hungh mv taux daauh oc. Naaiv Ging-Sou hnangv nor mbuox mbuo oc. Hnangv naaic mbuo ziouc hiuv duqv mbuo caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh aqv. Mbuo duqv caux Tin-Hungh juangc maengc ziangh nyei mienh, Tin-Hungh yaac caux mbuo juangc maengc ziangh. Hnangv nor mbuo wuov tin-dorngh naaic mbuo nyei buonc aqv. Mbuo dingh zepv nyei buonc aqv, dingh zepv nyei dorngx aqv. Tov dau joux duqv i norm leiz-baaix jiex daaih oc. Duqv i norm leiz-baaix jiex daaih wuov, Saan Miangh aqv, ninh gorngv, ndau Saan Miangh nor, ninh gorngv, yie sienx Tin-Hungh daaih mv baac yie duqv yie daic naaic yie mingh haaix nor. Ninh mv haiz, ninh mv haiz. Ninh mv haiz gorngv, yie maengx wuov njaaux Ging-Sou, fai heuc njaaux Ging-Sou oc. Liuz Saan Miangh gorngv, yie sienx Tin-Hungh daaih lorqc mv baac yie daic naaic yie mv hiuv duqv yie nyei lingh wuonh mingh haaix nor. Sienx Tin-Hungh daaih mingh haaix lingh wuonh? Sienx Tin-Hungh daaih mingh tin-dorngh hnangv. Mbuo mv dungx njaaux gorngv yie mingh haaix mv hiuv naaic. Hnangv naaic, mbuo sienx nyei jauv naaic mv henv jienv faaux aqv. Tov zuiz oc. Sienx Tin-Hungh daaih gorngv mv hiuv duqv nyei lingh wuonh mingh haaix naaic, sienx duqv hei haic weih. Mbuo mv dungx hnangv naaic sienx. Yie sienx Tin-Hungh daaih nyei janx waac gorngv nyei destination, heaven, yie dingh zepv nyei dorngx, tin-dorngh. Yie zuqc hnangv nor sienx. Dauh mienh aac, meih hnangv nor haih hiuv laeh? Haih hiuv, meih hnangv hiuv gorngv meih sienx meih duqv mingh tin-dorngh? Auv, Ging-Sou mbuox jienv ninh, koi Ging-Sou ninh doqc maah, Yo^han da'3 zaang 15 yiemc Ging-Sou nor gorngv, Yesu gorngv, bun haaix dauh sienx kaux yie maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Ih hnoi yie sienx nyei, yie sienx kaux ninh nyei, yie duqv yietc liuz nyei maengc mborqc. Se gorngv meih naaiv hiuv duqv yietc liuz maengc, mv benx hiuv lorqc, gorngv meih hiuv meih sienx, meih sienx, meih daic meih buangh Yesu meih naaic ninh hiuv nyei. Meih hiuv aac? Za'gengh mv hiuv, mv hiuv, maaih yiemc. Yo^han da'3 16 yiemc. Da'nyeic joux waac, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn duqv yietc liuz nyei maengc, maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz maengc. Aengx zorqv naaiv bun ninh doqc, se mv bieqc hnyouv, mv sienx, mv bieqc hnyouv. Aengx da'7 yiemc, Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec taux baamh gen maiv zeiz weic dingc baamh mienh nyei zuiz, kungx oix bun baamh mienh duqv njoux hnangv. Dorh mingh bun ninh doqc maah, dongh naaiv mbuo duqv njoux. Hnangv nor sienx. Ih hnoi yie sienx, yie hnangv nor sienx oc. Fanh nyei qiex dangx haaix zanc fai, nduov Yesu daaih haaix zanc, tin-dorngh naaic nyei dorngx, mbuo zuqc hnangv nor sienx. Mv dungx sienx daaih gorngv, yie sienx Yesu daaih yie mv hiuv duqv yie daic nyei lingh wuonh mingh haaix. Hnangv naaic sienx duqv hei haic. Mbuo nyei sienx nyei jauv naaic maiv maaih henv jienv faaux. Yiem ih hnoi mingh gorngv yie daic haic, jiez qiex dangx haaix zanc, yie lingh wuonh naaic mingh tin-dorngh mbatv ndiou nyei, maiv maaih sorngx mbatv oc, mbatv ndiou. Ih hnoi mbuo duqv hoqc jiex daaih nyei buo norm leiz-baaix, yie duqv, mbuo duqv hoqc jiex daaih nyei se da'yietv norm hnangv jangx mbuo gorngv jiex nyei, zuqc hlo yiem lingh wuonh benx domh mienh. Jiex liuz da'yietv kang Giduc nyei doz-leiz mbuo zuqc benx domh mienh aqv. Da'nyeic kang oix zuqc ngorc zoux horpc Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo zuqc hnangv nor. Da'faam kang ih hnoi mbuo zuqc zoux sienx liuz Tin-Hungh aqv, ngorc Tin-Hungh benx lingh domh mienh aqv, aengx benx nitv fatv Tin-Hungh, benx zoux horpc Tin-Hungh nyei mienh aqv. Oix zuqc hnangv nzauv hnangv dang nor, hnangv dang nor, hinc mbuo nyei kuv sic zoux mbuo zoux nyei, bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc, bun Tin-Hungh mbuox duqv mienh ceng orqc. Naaiv mbuo zungv souv jiez sin oc. Yaagorpc yaac mbuox hnangv nor mbuox mbuo oc, maiv dungx nduov ganh laaix haiz liuz doz gaux aqv. Daaux nzuonx naaiv zoux ei jienv zoux, mbuo sienx nyei jauv ziouc daaih haih henv jienv faaux, haih mingh tin-dorngh, haih nitv Tin-Hungh oc. Naaiv mbuo zungv daux gaux. O yie mbuo ziex norm zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv, dor ziec Ziouv bun yie mbuo duqv haiz liuz Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv aac, tov Ziouv ganh bun naaiv deix kuv fienx yiem yie mbuo hnyouv zoux gong oc, weic zuqc meih Ziouv Tin-Hungh deix dongh wuov maanc muotc nyei Ziouv, youh joux waac daaih yiem Ziouv daaih. Tov Ziouv ganh bun yie mbuo bieqc hnyouv, tov Ziouv ganh dorh jienv mbuo, gunv jienv yie mbuo ziangh maengc, bun yie mbuo mingh pien fai deuc daaih maiv horpc Ziouv, bun Ziouv nongx yie mbuo. Ziouv aac, zuqc meih Ziouv se dongh gunv yie mbuo baamh mienh nyei Ziouv. Caux mbuo yaac duqv doqc liuz Ging-Sou, yie mbuo oix dingh njiec, mv baac tov Ziouv caux yie mbuo dauh dauh